Yog niam tsis tuag niam mam rov qab los. Es nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab uas hnub no tseem muaj caij nyoog es peb rov tau los sib ntsib dua. Peb rov qab los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no los kuv kuj rov qab los maj npab tau ib zaj kwv huam dab neeg tus tu lub siab los los lub kua muag tsis txawj tag thiab. Es yog li ntawd tsis pub nkim lub sij hawm thiab, nyob li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj muaj lub npe hais tias yog niam tsis tuag niam mam rov qab los. Es yog li ntawd kuv los mus yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom mloog sawv daws, peb ho los mus sib cog piav thiab sib cog mloog nyob li zaj ntawm no, seb nws ho yuav yog ib zaj lom zem thiab tu siab poob kua muag mus zoo li cas thiab no na. Nyob rau puag thaum ub txawm muaj ib khub niam txiv, nkawd mas yeej sib hlub heev li. Nkawd yeej ua lub neej ces yeej txom txom nyem xwb thiab. Nyob rau puag pem toj siab, yeej noj ntsis qos ntoo thiab noj lauj vag, noj zaub iav xwb, yeej tsis muaj qab muaj zoo nrog luag tej noj li. Ces nyob nyob los txawm muaj ib hnub, lub xyoo ntawd mas tab tom yog ib lub xyoo tshiab yuav los txog thiab. Ces thaum no tej neeg nruab zej nruab zos lawv sawv daws lawv los yeej tab tom mus muab tej qoob tej loo npaj thiab muab sau coj los cia rau txhab tag li lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum no lauj, ces tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws luag tej cov xub muab sau los cia rau txhab ua ntej, ces lawv yeej txawm hais tias kom lawv sawv daws mus yos hav zoov thiab sawv daws coj mus muab ntses ib pluag coj los noj ua peb caug thiab. Ces thaum no cov neeg kwv tij nyob rau hauv lub zej lub zos hauv los lawv sawv daws yeej txawm hais tias, o, yog mus no ces mus thiab. Ces lawv txawm yaum tau tus txiv tsev no mas nws lub npe hu li Vam Ntxhoo no. Yog li no tus txiv tsev Vam Ntxhoo no txawm hais rau nws tus niam tsev hais tias, o, koj niam, yog hais tias cov kwv tij lawv mus thiab no ces koj nyob es cia kuv nrog lawv mus ib ob hnub thiab kuv mam los. Ces tus niam tsev no los kuj txawm hais rau tus txiv hais tias, ua li ntawd los mas koj txiv, yog hais tias koj yuav mus thiab no ces mus tsuag tsuag los, hauj lwm qab num hauv vaj hauv tsev no los yeej ua tiav tag lawm thiab. Ces twb tsis muaj dab tsi yuav ua lawm, tsuas tshuav me ntsis kav tsawb tej xwb es cia kuv mam li mus tho. Ces thaum no tus txiv tsev thiaj txawm hais tias, yog li ntawd ces koj ntim ib qho txhuv rau kuv thiab. Ces nws txawm ntim tau ib nyuag qho txhuv, txawm noj li ob peb pluag thiab. Ces lawv txawm mus lawm. Hnub lawv mus ntawd mas kuj txawm yog hnub 25 xwb. Ces lawv mus txog rau hnub 27 xwb los lawv kuj mus pw ib hmo, yog ob hmo 28 tej ntawd xwb ces lawv kuj yuav rov qab los dua thiab. Thaum no tus txiv tsev Vam Ntxhoo no nrog rau nws cov kwv tij los ob peb tug thiab ces lawv txawm mus. Nyob rau zaum no lawv mus thiab ces lawv kuj mus tua ntses nyob rau puag nram tej kwj deg tej lauj. Tab sis tu siab kawg nkaus, ua zaum no kuj tsis muaj txoj hmoov thiab. Lawv tau mus tua ntses nyob rau puag nram ntug dej nrad, ces tus txiv tsev Vam Ntxhoo no nws kuj txawm yog ib tug hlawv ib lub nplaum, thiab nws tab tom tuav ib lub nplaum rau ntawm sab tes. Ces thaum no nws hlawv lub nplaum ntawd ces ntshe txoj xaim ntawd los kuj luv dhau heev li lawm. Ces nws tab tom hlawv kiag ciaj nrov txeg tsa hlo rau saud xwb, ces twb tsis tau txawb tau no na, vim rau qhov tias tua qhov ntiav ntiav xwb ces nws kuj tseem muab xaim txiav luv luv tag kev li lawm. Nws nyuam qhuav tsa hlo rau saud xwb ces ua rau lub nplaum no tawg nrov poob tam sim ntawd ua rau tej ntiv tes tej ces khi tiag khi tas thiab tu tag li, ua rau nws cia li tsis nco qab hlias thiab vau nrov plog rau hauv pas dej tam sim ntawd. Ces thaum no ob tug uas nyob rau ntawm nws ib sab ntawd los nkawd kuj puav leej ntog tag li lawm thiab. Ces nws cia li khaws vau rau tus dej ces dej twb muab nws tshoob lawm ib nyuag ncua deb loo. Ces ib me pliag zoj lauj, ces ob tug ntawd hnov los txog, ces nkawd mam li ho tig mus nrhiav no na, mas lawv faib ua ob pab lawm. Ces ob peb tug nkawd txawm tua nce toj, ho nkawd peb leeg ntawd lawv txawm tua nqis hav. Ces lub ntuj tsaus mam los pw ua ke thiab mam coj los sib faib ua ke xwb. Yog li no thaum no ces ob tug hnov los txog ces twb tsis pom nkawd tus kwv tij uas Vam Ntxhoo ntawd lawm. Ces nkawd thiaj mam tig nrhiav hais tias, Ub, xyov Vam Ntxhoo rau twg lawm lauj? Ces lawv mam li mus nrhiav nrhiav txog rau puag nram ib lub pas ua li cas tseem pom Vam Ntxhoo khuam tib pob nyob rau puag nrad no na. Ces thaum no lauj, thaum mus txog puag nrad ces twb mam li pom Vam Ntxhoo ces twb khuam nyob rau puag nrad. Ces nkawd mam li ceev ceev ua luam dej hla plaws dej rau sab tid mam li mus muab, ces lub pas ntawd kuj yog ib lub pas ntsuab xiab tob tob tag kev. Sawv daws yeej tsis tua tau ntses hauv ib tug coj los mus noj li no na. Tua thiab los tsuas yog tsuas tua puag tim tej ntug tej xwb, nqis ces nqis txog tim tej ntug xwb uas yog cov txawj txawj dej tshaj plaws, mas lawv thiaj yuav nqis tau xwb no. Ces nyob rau thaum no ob tug kwv tij mus txog rau qhov ntawd los kuj puav leej muab tsis tau thiab. Nkawd thiaj mam li mus txiav tau ib tug xyoob, tus xyoob ntawd mas yog ib tug xyoob uas pwj tswm. Peb Hmoob muaj ib txhia hu tias xyoob pwj tswm no, yog cov xyoob hom me khoob nyiam nyiam tshaj plaws lawv pheej muab ntim ntim ua mov raj ntawd. Thaum no mus txiav tau tus xyoob pwj tswm ntawd los kuj puav leej ncau ib tug ceg zoo li tus nqe lauj nyob rau hauv thiab. Nkawd thiaj maj mam muab tus ceg xyoob ntawd coj mus nqe thiab coj mus khuam nws lub tsho. Mas ntawd mas lawv tseem hnav tsho tua xwb kuj tsis tau hle khaub ncaws dab tsi yuav nqis dej. Nws kuj txawm hnav lub tsho xuab uas yog lub tsho ntsuab ntsuab tsawv tsawv, ces thiaj txawm muab coj mus khuam nqe puag nram uas lub duav tuaj txog rau pem no, thiaj sib ua ib pawg nkawd txawm muab rub rub tawm los rau tim ntug. Ces nkawd thiaj li mam muab tau tawm los, ces muab tau los txog ces nws twb tuag lawm. Tej zaum ces ntshe nws tawg muaj ceem dhau rau nws, ces nws twb tuag kiag thaum ntawd lawm los kuj tsis paub. Ho ib qho mas ntshe twb yog dej muab nws tshoob mus nws twb nqos nqos dej thiab nws sab tes tu tag thiab ntsoog tag zoo li ntawd lawm, ces ntshe nws twb ua tsis tau li cas li lawm, nws thiaj mam tuag nyob rau dej xwb los kuj tsis paub li thiab no na. Yog li no nkawd muab tau li ntawd ces nkawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, nkawd thiaj txawm muab nws ev taug dej nce toj rov qab los. Ev taug dej nce toj rov qab los ces nkawd los txog los ob tug kuj tseem tsis tau los thiab, los muaj peb tug lawv tseem tua ntses tag zog pog pem kwj ha tuaj. Ces thaum no nkawd kuj ua tiag tos ib me pliag zoj lauj, ces tos tos ib pliag ntawd ces lawv peb tug pem kuj los txog, ua cas Vam Ntxhoo pw tib pob ntsej muag daj tseem, pos hniav dub nciab rau ntawd xwb. Nkawd thiaj mam tias ua cas Vam Ntxhoo ua nplaum tawg rau Vam Ntxhoo sab tes ces peb peb leeg puav leej ntog tag. Tab sis mas wb hnov los txog ces tsis pom Vam Ntxhoo lawm, mam nrhiav taug dej ces mus khuam puag nram lub pas ntsuab puag nrad, es peb nyuam qhuav mus yuav tua thawj thawj teg xwb, ces twb raug yawg lawm. Ces peb yeej tsis tau laib ib tug ntses qhov twg li na. Ces peb cia li rov qab los li no los muab yawg ev los li no xwb. Wb muab muab twb kawg kev kawg tswv yim tag wb twb muab tsis tau, mas txiav xyoob mus nqe yawg los xwb lauj. Ces thaum no lauj, lawv mam li sib tham, ces piav txhua yam tag, ces lawv thiaj mam li muab nws ev los mus tsev no na. Lawv muab nws ev los mus tsev ces ev los txog tsev, ces tus niam Vam Ntxhoo quaj quaj tas kev li. Vam Ntxhoo nyuam qhuav muaj yog ob tug me nyuam xwb, kuj tseem yog ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Ces thaum no Vam Ntxhoo quaj quaj, niam Vam Ntxhoo quaj quaj tshaj plaws lauj. Ces cia niam Vam Ntxhoo cia li nyob ua ntsuag txiv, cia li tsis muaj txiv yuav. Tej kwv tej tij luag tej kuj hlub kawg nkaus li thiab los yeej tsis hlub npaum li yus tus txiv hlub. Es thaum yus txom txom nyem lawm ces luag tej hlub tau li cas luag tej tsuas hlub me me zoo li ntawd xwb. Ho dhau qhov ntawd mus ces luag tej kuj hlub tsis tau raws lub siab xav. Luag tej tsuas yog hlub lo lus xwb, yog hlub tsis tau lub dag lub zog. Thaum uas mus pab ua ib yam twg hnyav hnyav los tsuas yog niam Vam Ntxhoo tib leeg ua lawm xwb. Ces niam Vam Ntxhoo saib saib ces nyob los txog xyoo ntawd, niam Vam Ntxhoo txawm ntsia ntsia ces o, niam Vam Ntxhoo ob tug me nyuam ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav, suav txij li lub xyoo uas Vam Ntxhoo tau poob dej tuag tag li ntawd, nplaum tawg, ces nws tuag tas li ntawd ces tshuav lawv peb leeg nyob rau lawv lub tsev. Ces nyob nyob ib hnub lub tsev los khaub hlab thiab tsev los lwj zuj zus, tsev los qaij nkuj nkas xwb, cua hlob tuaj ces zoo li twb yuav vau thiab lauj. Ces thaum no niam Vam Ntxhoo xav xav los niam Vam Ntxhoo kuj xav tias, txawm yuav muaj poj dab ntseg yawg ntsuag ntshaw los ntshe kuv yuav tsis mus ib tom neeg lawm. Es ntshe kuv tau txiv los ntshe kuv ob tug me nyuam yuav tsis tau txiv, ces kav liam ces kuv nyob li no xwb. Ces niam Vam Ntxhoo kuj tseem quaj quaj li ntawd thiab, mas peb cov niag Hmoob thaum ub ntawd mas twb los yog txheej uas lawv twb muaj ris tsho Hmoob hnav lawm no na. Lawv twb muaj ris tsho Hmoob hnav thiab, lawv twb ho los mus hnav rau tej niag uas sia pob dua los sia tej yog pob dua los yog ntaub liab pwg pes lug li ntawd lawm. Ces thaum no niam Vam Ntxhoo thiaj txawm ua nyob nyob los ces txawm muaj ib hnub niam Vam Ntxhoo lawv pab me niam txiv tub khwv khwv tag kev, khwv khwv npaum li cas los yeej tsis tau noj pes tsawg thiab, vim rau qhov tias hav zoov los loj loj tag kev lauj. Niaj hnub niaj hnub mus ua liaj ua teb tiag, txog lub xyoo tshiab no ces yuav mus ntov ib thaj zoov tshiab, es yuav mus luaj ib thaj teb siab los quaj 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 kua muag av ntws si tsis txawj tag, vim rau qhov tias yus txoj niag kev ua ntsoj ua ntsuag. Luag tej cov muaj txij muaj nkawm ces luag tej luaj me ntsis xwb ces txaus noj txaus haus lawm, ho yus tus tsis muaj txij tsis muaj nkawm, tshuav yus tib leeg ib sab ua txiv ho ib sab ua niam lawm xwb, ces txawm yuav mus rau siab luaj npaum li cas los yeej tsis txaus tej me tub me nyuam noj li thiab. Ces thaum no niam Vam Ntxoov txawm mus luaj tau ib thaj teb loj thiab dav, mus luaj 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 luag tej hlawv teb zom zaws, niam Vam Ntxoov mam tso tseg. Thaum no niam Vam Ntxoov tso tseg lawm, ces luag tej twb mus them teb, niam Vam Ntxoov mam mus hlawv. Ces thaum no, thaum hlawv tag li ntawd los mus them los them them ces teb tsis kub thiab, ntoo loj loj tag kev. Ces tsob ntov tau los kuj ntov tau, ntov tsis tau los kuj ntoo kuj dawb pwb paug yag qwb qaim nyob rau hauv xwb thiab lauj. Ces thaum no ces tsis muaj txoj hmoo thiab, them teb los teb, hlawv teb los teb tsis kub pes tsawg. Ces tsuas yog them tau me ntsis xwb, thaum luaj ces luaj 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 tau nkaus, tab sis mas thaum hlawv ces tsis kub, ces tso tag ib nrab pov tseg. Ces thaum no cog no los mus cog cog ces luag tej dob nroj nplej zom zaws, cog tsis tag ces tso ib kaum pov tseg. Ces thaum no nplej nram qab fab npaum ub npaum no tuaj thiab lauj, ces tig los mus dob nyob rau sab nram qab nrad tuaj. Los dob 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 nrad tuaj tsis txawj tag, ces luag tej twb las nplej ces nplej tuag tag lauj, ces tso ib kaum pov tseg thiab. Ces ua ib xyoos nplej ces tsuas yog zawm tau ob peb pheej kawm xwb ces tsis txaus noj lauj. Ces nyob los lub xyoo ntawd ho txawm muaj ib txhia los pav Suav. Cov los pav Suav ntawd mas kuj ho txawm yog ib co uas neeg siab zoo thiab, lawv kuj txawm tuaj mus nrhiav tib neeg mus ua qhev los sis tias nrhiav mus pub cov tsiaj cov txhu, tej nyuj tej nees tej. Ces thaum no niam Vam Ntxhoo thiaj txawm tau hais rau niam Vam Ntxhoo ob tug me nyuam hais tias, Ob tug me nyuam, neb nyob es koj niam mus ua lawv qhev pub nees, es neb nyob no ces neb mus ua me nyuam thov khawv xwb, es neb tsis paub ua teb ces txog qhov no los neb mus thov leej twg ib taig txhuv, es yog luag kav no ces neb mus nrog luag teb ua teb ib ob hnub, es yog tias tus twg tsis kav no los kuj kav liam thiab, es yog tias luag kam ces neb mus pab luag ua teb ib ob hnub na. Ces txawm pheej hais li ntawd rau lawv ob tug me nyuam, ces ob tug me nyuam thiaj txawm tau ua ib siab, cia li dhau mus ua me nyuam thov khawv rau ub rau no li lawm xwb no. Ho niam Vam Ntxhoo ces niam Vam Ntxhoo thiaj txawm hais rau niam Vam Ntxhoo ob tug me nyuam hais tias, Me tub thiab me ntxhais, neb nyob es yog niam mus niam tsis tuag niam mam rov qab los, ho yog hais tias niam mus niam tuag lawm ces niam ua ib siab mus nrog txiv nyob rau puag saum ntuj kev khaub lig, es niam mam li ua lub kaus los mus roos neb. Thaum niam tsis muaj txoj sia nyob es niam mam li los mus hlub neb nawb mog. Ces niam Vam Ntxhoo kuj quaj quaj li ntawd tag ces kuj txawm tau nrog ib pab los pav ntawd, lawv txawm cia li mus lawm no na. Txawm cia li mus ces niam Vam Ntxhoo kuj rau rau siab los mus tu lawv tej tsiaj tej txhu, los mus tu lawv tej nees tej, nyob rau puag tom tej los pav Suav lawv tej zej tej zos. Tab sis mas txoj kev mas nws yog ib txoj kev uas deb heev li, yeej tsis paub hais tias xyov yuav mus npaum li cas hnub es thiaj li yuav txog. Thaum no ces lawv mus mus ces yeej muaj kev qub lw mas yeej tho thuav ua ntej, tab sis nplooj ntoo mas zeeg ntshaw, los paug tag, ces mus ces nrov kig kig kuag kuag rau ub rau no xwb. Thiab thaum no niam Vam Ntxhoo los niam Vam Ntxhoo yeej txawm mus, ces yeej tseem cwb ntsoov tej roob tej hav hais tias, kuv tuaj mas yuav tuaj li no thiab hnub twg yog kuv rov mas kuv yuav tsum rov li no. Txawm li ntawd los hav zoov loj loj nuj txeeg, dub nciab tsaus nti xwb, tej me suab tej ces hlauv zom zaws saum tej ntoo los. Yog li no niam Vam Ntxhoo twb mus, thaum mus txog rau puag tom tus los pav Suav lawv lub vaj loog, mas lawv tej tsiaj txhu mas coob coob tag kev lauj, coob coob tag kev thiab. Ces lawv mus txog ntawd lawv thiaj hais rau niam Vam Ntxhoo hais tias, hais li no rau koj na, koj yuav los pub peb cov tsiaj cov txhu no thiab, tab sis peb cov tsiaj cov txhu mas yeej coob npaum li qhov koj pom no. Mas koj los lawm mas zaub los yeej muaj ntau thiab, koj kav tsij rau rau siab los mus de pub peb cov no. Ces thaum no niam Vam Ntxhoo thiaj txawm tau hais li no no na. Ces thaum no niam Vam Ntxhoo ho txawm cia li mus pub lawv cov nees thiab pub lawv tej nyuj tej nyob rau tom lawv lub vaj loog tod. Ces twb ho mus pub pub los tau ib nyuag ntu rau tom qab no, ces ua li cas ho tseem muaj ib tug los pav Suav kuj ho txawm muaj nyiaj kawg nkaus thiab. Nws ho txawm tuaj mus pom, ua li cas lawv tus los pav Suav ntawd ho yuav mus nrhiav tau ib tug ntxhais txawj tu tsiaj tag npaum li ntawd thiab. Ces nws kuj txawm xav hais tias ntshe nws yuav tau nrhiav ib tug thiab no. Tab sis ob tug ntawd nkawd yog phooj ywg. Ces thaum no tus lau pais Suav tuaj saib ua cas nws cov nees rog rog thiab tej nyuj tej rog rog rau rau siab noj zaub tag kev li. Ces thaum no ho yog tus niag niam poj ntsuam no mus pub, ces thiaj txawm tau tuaj noog hais tias, Ua li cas phooj ywg, koj cov nees no yuav mus rog tag npaum li no li thiab yuav rau siab noj zaub ua luaj? Es kuv cov nyob rau tom tsev no ces pub npaum li cas los yeej tsis rog thiab tsis tshua kam noj zaub kiag li. Es puas yog hais tias koj coj tus no tuaj pub es thiaj khwv kheev noj li no lawm? Ces tus lau pav Suav ntawd thiaj txawm tau teb rau hais tias, Kuv los tsis paub li thiab tiag. Suav txij li hnub kuv mus pom tus niam poj ntsuam no txom txom nyem es kuv thiaj txawm tau coj nws los thiab tseem tshuav uas yog nws ob tug me nyuam. Mas nws ob tug me nyuam ntawd mas yeej tseem nyob ua nroj ua ntsuag rau puag tom lawv lub zos. Tab sis kuv coj nws los li no ntu puav kom nws tau me ntsis nyiaj thiab, ces kuv kuj yuav muab nws xa rov qab mus nyob rau puag tom nws lub zos dua thiab. Vim rau qhov tias tshuav nws ob tug me nyuam ces yeej tseem hlub nws kawg nkaus. Ces thiaj noog ces tias tuaj tuaj tau pes tsawg hli, ces twb tuaj tau muaj li ntawm tsib rau lub hlis lawm no na. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj txawm tau tias, Yog li ntawd no ces ua li no lauj, cia kuv coj mus pub kuv cov ib ntus thiab kom rog es mam li los rau los pub koj cov. Ces nkawd los kuj yog phooj ywg thiab, nkawd thiaj txawm tau hais tias ua li ntawd los. Ces nws txawm tau mus pub niag phooj ywg ntawd cov thiab, ces ua cas thaum mus txog tod mus pub lawv cov tod los, yog tias nws nqa kiag tsuas zaub twg mus txog ntua xwb ces tus nees txawm cia li khwv kheev noj tag kev li lawm. Tus no yeej khwv kheev noj thiab rau rau siab noj cov zaub ntawd uas noj yam cuag li qab qab thiab npaum li yus nphoo ntsev rau xwb. Ces pub los tau ntawm ob peb lub hlis xwb ces cov nees cia li rog rog tag kev. Ces thaum no lauj, tus niag phooj ywg tod nws kuj muaj ob tug tub qhev pub thiab lawm. Nkawd ntsia ntsia ua cas tus niag niam poj ntsuam los yog tus niag ntxhais nkauj fa poj ntsuam ntawd, ua cas mus pub cov tsiaj ntawd xwb es cov tsiaj ntawd yuav mus rog thiab yuav mus noj zoo tag npaum li ntawd. Ces nkawd txawm muaj ib tso khib khib tag kev li lawm ntag lauj. Ob tug ntawd los kuj puav leej yog me nyuam Hmoob tib yam nkaus thiab. Nkawd thiaj txawm khib heev li, nkawd yuav tsis tau ua tus loj thiab nkawd yuav tsis tau nyiaj siab. Ces thaum no nkawd thiaj txawm tau xav lawm hais tias, Ub, yog hais tias nws pub es noj tag npaum li no, mas cia ua li no na, wb yuav tsum tau ua khwv lub tswv yim li no wb thiaj yuav tau yeej nws thiab. Yog hais tias thaum twg nws mus pub cov tsiaj ntawd lawm, mas tsam no mas wb tus los pav nws tsis hlub wb lawm. Nws yuav tau mus hlub tus ntawd lawm. Thaum twg nws pub cov tsiaj ntawd no ces wb yuav tau khwv lub tswv yim li no thiab, wb tau muab cov tsiaj ntawd coj mus lom, mus lom cov tsiaj ntawd kom nws tuag pawg lug, ces kom tus los pav no muab nws ntiab tawm wb thiaj tau ua tus loj nyob hauv pab pawg no. Ces thaum no yus ua tus qhev xwb los yeej xav yog tus loj kawg nkaus thiab ntag lauj. Yus txawm muaj ib nplooj siab khwv li ntawd thiab. Ces thaum no nyob los lub sij hawm tshiab tom qab tuaj, ces tus niam nkauj fa los tus niam poj ntsuam no nws txawm mus pub cov nees dua. Ces ob tug txawm nqa tau ib txhia tshuaj npoos ntau ntau tag kev tuaj mus hliv rau cov zaub lauj. Do ntsev thiab hliv rau tib si ces cov nees noj tag ces cov nees ces ntog pawg pes lug thiab tuag pawg pes lug xwb lauj. Ces thaum no ces tus los pav tuaj txog ces ub, nyuj nees tuag pawg lug. Ces chim chim tag kev rau tus niam poj ntsuam ntawd ntag lauj, yeej tias yog nws muab lom xwb. Ces thaum no tus niam poj ntsuam no nws kuj hais tias nws tsis tau thiab nws yeej tsis tau tiag tiag li. Lawv los lawv kuj hais tias tej zaum yuav tsum yog nws lom lawm xwb, tag nrho nws pab pawg ntawd ces yeej puav leej muab nws liam tag nrho rau tias yuav tsum yog koj tus ntawm ko lom xwb ntag. Ces lawv muab nws cem cem tag kev, ces thaum no tus niam poj ntsuam thiaj hais tias yog tias koj hais tias kuv lom no los kuv yeej tsis tau lom tiag tiag thiab. Es yog koj hais li koj rau kuv lawm es koj puas yuav yuav kuv los tsis yuav lawm? Ces tus thawj los pav ntawd thiaj txawm tau hais tias, Ub, kuv yuav tsis yuav koj lawm na. Tab sis ntawm no koj nyuam qhuav los pub tsis ntev no xwb thiab, ces kuv yuav tsis muaj nyiaj ntau rau koj na, koj yeej pub kuv cov tsiaj zoo kawg, tab sis txog hnub no tuag tag li no lawm, ces tej zaum kuv yuav tsis muaj nyiaj ntau rau koj thiab, kuv muab tau ob peb choj no thiab, kuv yuav muab ib tug txiv nees ntawd rau koj cab uas koj luag mus xwb. Txawm cia li hais li no rau tus niam poj ntsuam no na. Ces txawm muab tus niam poj ntsuam no laij tawm hauv lub nroog hov los mus thiab. Ces nws txawm rov qab los txog rau puag tom thawj los pav Suav, nws xub xub tuaj nyob rau puag tom no. Thaum nws los txog rau puag tom no lawm, ces tus thawj los pav Suav tom no thiaj txawm nug tias, Ua cas koj txawm siv los twb tsis tau txwm hli ne? Ces nws thiaj txawm tau los piav txhua yam qhia tag rau thawj los pav Suav tom no. Ces thawj los pav Suav thiaj tias, Ub, yog li ntawd no ces tsis ua cas, rov rov qab los pub kuv cov ib ntus kuv mam li xa koj rov qab. Ces thaum no lauj, tus thawj los pav Suav puag tod nws txawm ua tau ib tsab ntawv tuaj hais tias, tus neeg ntawm ko mas yog ib tug neeg phem heev li. Thaum xub xub pib mas nws yeej zoo heev rau yus, tab sis dhau qhov ntawd mus lawm mas nws yuav ua phem tshaj plaws rau yus thiab nws yuav tsum yog tus los txo rhuav tshem yus txhua tsav yam, mas koj tsis txhob yuav nws lawm na, mas nws yog ib tug neeg muaj lub siab phem kawg nkaus li. Ces txawm sau ntawv tuaj li no thiab dag ntau tshaj li qhov ntawd. Ces thaum no tus thawj los pav Suav ntawd thiaj tsis kam yuav tus niam poj ntsuam no ua nws qhev pub nees lawm. Ces thaum no thiaj txawm tau muab nws laij tawm thiab txawm muab tau ib txhia nyiaj kuj tsis ntau pes tsawg thiab, txawm muab tau ib txhia nyiaj uas nyuag ntau tsawm tsawv qhwv rau ib lub nyuag pob phuam, kuj yog hnyav ncawv thiab txawm cia muab nws laij tawm hais tias kom cab tus txiv nees ntawd rov qab mus. Koj yog ib tug neeg phem xwb, kuv xav tias yuav cawm koj txoj sia, tab sis ua cas txog thaum kawg es koj tseem los ua phem li no rau peb txhua tus thiab. Ces tej zaum kuv yuav tsis yuav koj ntxiv lawm, es koj mam li mus koj na, yuav txog thiab tsis txog los kav liam puas chawj koj, ntawm no nyiaj txiag kuv muab tag rau koj lawm. Txawm hais li no ces tus niam poj ntsuam quaj quaj tag kev li, tus niam poj ntsuam thiaj txawm tau ua ib siab, nws thiaj rov qab los mus tsev lawm. Thaum nws rov los mus ces los txog rau puag tom no, ua li cas txawm hnov lub suab nees ntawd, nws tus nees ntawd txawm quaj hee laws thiab dhia nrov rig ruag rau ub rau no xwb ntag lauj. Tus nees ntawd txawm quaj hee laws dhia nrov rig ruag rau ub rau no li ntawd. Ces ua cas nws ntsia kiag tom qab ces tib tug txiv tsov loj loj tag kev lauj tuaj mus raws nws tom no na. Ces nws txawm ntshai heev, nws thiaj txawm tau uas caij tus nees ntawd, ces dhia ceev ceev taug nraim txoj qub kev ntawd los mus. Ces tus tsov ntawd raws ceev heev yuav laib tiag tiag lauj. Tus tsov ntawd mas nws yim khiav nws yim kub mas nws yim dhia ceev xwb. Ces thaum no tus tsov ntawd twb tib hu tib hu tus nees ntawd sab ko taw kom nws ntog, tab sis nws kuj ho tsis ntog thiab. Yog li no thaum no ua cas dhia dhia mus txog rau puag tom ib lub pob coos puaj uas yog lub pob luag pov toj ntawd. Ua li cas thaum no yog li lub pov toj ntawd txawm cia li txawj txawj rua qhov ncauj thiab cia li sawv tsees loj loj siab siab ces tus nees tib cuam yam tau mus nrov nplhuj rau tod lawm. Ces lub qhov ncauj ntawd cia li kaw nkaus rau. Ces thaum no lauj nws mam li xauj tuaj mus ua li cas tsis pom dab tsi li lawm thiab pom tus tsov ntawd cia li maj mam rov rov qab rau puag tom ub ces mus mus ces cia li ploj lawm. Ces thaum no tus tsov ntawd rov qab lawm ces ib pliag zog ces lub niag pov toj los pob coos puaj ntawd mam li ho rov qab qhib ces nws mam li rov qab los. Tawm los ces thaum no tus nees mam li tawm los thiab ces nws mam li caij tus nees ntawd txuas ntxiv los mus, nws txawm pe pe thiab ua tsaug tag rau niag pov toj ntawd. Ua cas thaum no nws rov qab los mus ces nws los tau ob peb lub hlis nkaus. Nws mam li rov qab los tshwm rau nws zej nws zos. Nyob rau thaum no nws kuj caij ib tug niag txiv nees los thiab. Ces lawv sawv daws los kuj txawm zoo zoo siab thiab nws tus me tub me ntxhais ntawd los kuj zoo zoo siab rov qab tuaj mus tos nws. Ces thaum no nkawd txom txom nyem kawg nkaus ua me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag xwb. Ces thaum no nws los txog ces ob tug me nyuam ces hnav hauv paus ris hauv paus tsho xwb. Tus me ntxhais ces twb tiav hluas nkauj lawm, txom txom nyem tshaj plaws, ris tsho ces puab ib daim daj ib daim dub ib daim liab. Ho nyob li tus tub los kuj tib yam nkaus, hnav tib lub ris txij hauv caug lawm xwb, vog taw hauv ces twb ntuag tag thiab pob tw ces twb ntuag ntsoog tag. Ces lam hnav li ntawd txhua hnub, plab hlaub ces dub nciab tawg pleb nrees lawm xwb lauj. Ces nws los txog nws thiaj txawm los quaj quaj plhws plhws nws ob tug me nyuam hais tias, Me neb, txawm li cas los kuv twb los lawm. Neb puas nco qab puag thaum ub uas kuv yuav mus, kuv hais rau neb hais tias yog kuv mus kuv tsis tuag kuv mam li rov qab los. Es hnub no kuv twb tsis tuag kuv twb rov los lawm, es neb tseem muaj niam hu li qub mog. Ces nws mam li los mus plhws plhws thiab hlub hlub nws ob tug me nyuam ntawd tag rau xwb, ces nws thiaj li txawm tau rov los mus thov kwv tij neej tsa lawv rov qab mus ua ib lub vaj lub tsev, mus kho lawv lub vaj lub tsev rau lawv nyob dua. Ces thaum no nws thiaj mam los mus pib dua nws lub neej tshiab, suav txij hnub nws mus ua suav qhev los li ntawd. Ces thaum no lauj nws los pib nws lub neej tshiab li ntawd, ces nws kuj los mus ua lub neej kuj xwm teb xwm chaw. Tom qab ntawd tsis ntev tuaj xwb nws tus tub los kuj ho muaj nyab, nws tus ntxhais los kuj ho muaj vauv lawm thiab. Ces nws kuj cia li tsis nco qab ntshaw leej twg lawm. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj ntawm no kuv muab tham los tso tseg li no, nws kuj tsis yog ib zaj yuav ntev ntev kom txaus peb mloog, tab sis nws yog ib zaj niag luv luv xwb. Es kuv muab tham tso tseg li no, kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws tseem soj qab mloog nyob rau zaj tshiab tom ntej no thiab. Es yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.